ke Rainbow of Sounds Music School kepada Naksionong Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo ha kesin sajanya ha Little Flower Higher Secondary School Maubri kadon bunjait kinukom hikai ha kaliang ka tem kaput bat karwai kesiau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasi instruments bat kasi vocal kikana akibahan nyos nam senang kila banwan pentebit ha keneg music school bat om dan jinge nagam ta larang baru banwan pentebit ha keneg music school